Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ meˍ ha pa 25 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve hk'aw lo bon lawˬ-a veuˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 1 te leh 4 hk'a gaˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ hui awˬ pon hpu taˇ shaw ve awˬ lawn lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hto piˇ taˍ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ oˇ hk'e te-oˆ. Ngaˬ gaˬ la htaˇ hpu taˇ maˇ g'a shaw tuˬ, teˇ shiˉ le le awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ nyi htaˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ bon g'a taˍ ve hk'e, hpu tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon yuˬ tawˆ leh haꞈ shaˉ taˍ-oꞈ. Ngaˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ, nawˬ hui ve hpu tanˇ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yuˬ k'oˍ piˇ tuˬ, nawˬ hui nyi ma cawˇ ve chaw hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh, yawˇ hui awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ ve liꞈ bvuhꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ peu k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ htawˇ k'ai cawˇ ve k'o, yawˇ hui ngaˬ geh teˇ geh k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh te gaˇ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. G'uiˬsha hpanˍ ceˬ ve teˇ nyi a taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve k'oˆ ve chi maˇ kaˇ jaw sheˍ oˇ ma. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ tcuhˉ mawˬ le, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hkuiˉ nuˆ maˇ tcuhˉ. Hk'aˬ hk'e te taˍ hpanˍ htaˇ, hk'aˬ hk'e te hpanˍ k'o, chi hk'e te chehˇ ve, chi hk'e te caˇ ve, chi hk'e te teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha hpanˍ ceˬ htaˇ ve awˬ yanˇ leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi maˇ shuˍ ve peun daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ sha tuˬ awˬ pon chaw yaˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi ve. Ngaˬ hui ve hkui sheh htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, iˉ chu tcuhˍ la dawˇ k'o, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve le, hkuiˉ nuˆ te tcuhˉ ve aꞈ taˍ leh, kaˇ dawˇ k'o, veuꞈ k'aˇ te veuꞈ ve aꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi htaˇ, a shu ehˍ taˇ k'oˆ sheˍ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ ve leh chi teˇ hkui ve kaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ chehˇ jaw ve, caˇ jaw ve, veuꞈ jaw ve, yaˇ nehˬ htaˇ k'o, a ciˉ k'awꞈ mvuh leh chi teˇ hkui chaw mawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ aꞈ nyi htaˇ, a ciˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi teꞈ sha jaˇ tuˬ ve htaꞈ teˇ maˇ-oˬ ve, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve law k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui k'ai ve laˬ ve naˉ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o, mawˬ tawˍ kaˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ g'a ciˇ jaw le, pa vaiˉ chehˇ ve teˇ kaˇ teˇ pawˆ g'a ciˇ tuˬ k'oˆ kaꞈ, cawˬ ehˉ g'a law maˇ heˆ law meuˇ-oˬ, uˉ awˬ le k'oˆ ve kaˇ teˇ hkeh jiˆ kaˇ teˇ hkeh tiˉ cawˬ ve. Kaˇ k'oˆ kaꞈ maˇ g'a ciˇ jaw, Laˇ huˍ yaˇ ve kaˇ nyiˉ kaˇ nyiˉ k'oˆ ve nyiˉ ve teˇ hkeh cawˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui chaw hkawˇ nawˇ la htaˇ maˇ k'ai puiˉ-oˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ, suhˍ naˉ caꞈ luˬ, daꞈ sha heˉ le-o ve. K'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ taˇ k'oˆ sheˍ, yaˇ ehˉ htaˇ te leh yaˇ nehˬ htaˇ te chi hkui hpehꞈ la ve, k'ai ve laˬ ve vaiˇ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te la le. Yaꞈ k'aw juˇ ve aꞈ kehˉ lehˬ gaˇ yaw lo ve lehˬ ciˉ vaiˇ law le chi pa taw, hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ gaˇ yaw shehˆ paiˉ te te ci taˍ ve dawˇ nawˇ jaˇ le, laꞈ sheh k'ehꞈ peuˬ ve hkui sheh k'ehꞈ peuˬ ve break maˇ cawˬ law. Geh jaˇ yaꞈ hk'aˇ vaiˇ jaˇ g'a nawˉ k'awꞈ hk'oˆ chehˇ ve teˇ pawˆ teˇ mawˇ hk'aˆ mehˍ gaˬ ve vaiˇ jaˇ ve, gaˇ yaw te leh a chaw chaw sho kuˇ te ciˇ la ve hkui sheh g'a naˆ ve heuˬ a law k'o, caꞈ k'awꞈ te keu ve pa taw, saiˍ kehˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve, nyiˇ paiˉ tiˉ k'o nyiˇ g'aˇ tiˉ ciˇ g'a law k'o, awˇ paˉ k'awꞈ te leh kaˇ k'awꞈ te la ve, sho hteh hk'oˆ lo toˇ tuˬ ve aˬ miˍ lawˬ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve, mvuhˇ hpe lo ngaˆ nyi leh caꞈ poˍ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve, nawˉ ha pa hk'aw taˆ ve jawˬ tuˆ teˇ hpaˍ te ve, chi hk'a peu-eˬ chi k'awꞈ nyi htaˇ, chaw yaˇ chi vaiˇ tuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve chi g'uˇ suhˍ k'ai g'a tuˬ ve vaiˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo te tawˆ la taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. Chi hk'e htaˇ k'o sha pehˍ maˇ g'a tsuhˇ, chi beuꞈ k'o sha pehˍ peh jaˇ. Laꞈ sheh teˇ tsuhˇ ve chi beuꞈ k'o sha pehˍ, laꞈ sheh maˇ k'awꞈ tsuhˇ-oˬ. Caꞈ hk'awꞈ tiˉ k'awꞈ keu ve, caꞈ tiˉ k'awꞈ tsuhˇ tcuh ve, caꞈ tiˉ suhˉ tcuh ve, caꞈ tiˉ k'awꞈ yehˇ k'ai la ve le, mawˇ tsuhˇ ve kaꞈ, teˇ caˉ te dawˬ ve kaꞈ le, suhˆ maˇ yehˇ-oˬ. Shiˉ g'uiˬ kaꞈ maˇ yehˇ-oˬ, daꞈ aˬ miˍ tiˉ yehˇ ve law. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kehˉ baˬ lo k'ai ve le, tawˍ moˍ ngaˇ awˬ suh kehˉ baˬ k'oˆ ve naˉ baˬ ngo k'oˆ ve, caˬ laꞈ aˉ yaˇ piˇ kuiˬ k'ai ve. Bon yehˬ chi aꞈ htaˇ teˇ pawˆ k'ai taˍ ve le, teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai htaˇ peu daꞈ kuiˬ chaw aˬ miˍ g'a peuˬ law k'oˆ ve, hk'aw hk'oˆ yeˬ hkehˇ teˇ taˍ cawˬ ve daꞈ aˬ miˍ te caˇ ve, luˬ zeˍ baˆ awˬ moˍ gaˇ piˇ ve, naꞈ e hk'e naˍ hpuˉ hk'e ve teˇ g'uiˬ le, baˬ ngo hk'e ve teˇ g'uiˬ aˬ miˍ g'a peuˬ. Aˬ miˍ k'oˆ ve suh ve maˇ cawˬ. Chi pa taw daˆ aˬ miˍ te caˇ ve yeˬ hkehˇ teˇ taˍ teh leh, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ maw maw hkanˍ tuˬ teh caˇ g'a ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ a shaꞈ teꞈ sha tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ k'o bawˬ jaˇ ve kanˉ lehˬ caˍ teˍ ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le hkawꞈ nyi gaˬ k'o caˍ g'a teˍ ve, teˇ kaꞈ tiˉ huˉ a leh chehˇ keu g'a naˆ ve k'oˆ ve chi a, naˆ maˇ taˍ ve pa taw, teˇ g'aˇ hk'aˬ nyiˇ hk'e k'oˆ leh g'aw teˍ ve ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ tiˉ le le. Teˇ g'aˇ ve 200 hk'e k'o 200 hk'e hk'e te g'aw teˍ le. Hk'e te shehˆ g'aˇ cawˬ peuˬ laˇ k'o, leh a cehˇ tcuhꞈ la ve caˍ teˍ ve chi bawˬ caˍ maˇ teˍ-o law. Caˍ hoˉ shiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ nawˬ law, daˆ aˬ miˍ k'awꞈ cawˬ la leh caꞈ tcuhˉ piˇ a leh teꞈ caˇ chehˇ-oˬ k'oˆ ve hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ sha jaˇ ve chaw maˇ jaˇ. Peh jaˇ le ngaˬ hui veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ ngaˬ hui yehˇ hkui teˇ hpaˍ taˍ leh hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve chaw, oˇ yaˇ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ leh a shaꞈ teꞈ sha jaˇ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. နည်းပညာ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ-oˬ leh chi beuꞈ k'o, cuˇ yiˍ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ yehˇ leh maˇ hpehꞈ ve application teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ nyaˬ leh tawˆ la ve kaꞈ g'a k'awꞈ g'aw ve ponˬ laˬ ve, 2022 hk'awꞈ nawˬ ve baˬ htaˇ taˍ te ve ceˇ teˇ hkui yehˇ chehˇ-oˬ. Oˇ ve awˬ chi awˬ hk'aw leh ChatGPT tehꞈ k'oˆ ve application teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chi aˬ htoꞈ ma te laˇ le k'o, yawˇ chi a ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ ve teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ gaˇ k'o bvuhꞈ gaˇ ve awˬ lawn htawˆ piˇ k'o chi ve bvuhꞈ laˇ sheˍ k'oˆ k'o bvuhꞈ laˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui iˉ miˇ ca iˉ miˇ teˇ hpaˍ loꞈ la ve g'aw maˇ taˇ k'o, iˉ miˇ g'aw laˇ k'oˆ piˇ, yawˇ g'aw tawˆ leh awˬ hkawˇ g'aw tawˆ laˇ ve ceˇ. K'o liꞈ teˇ hpaˍ vaˇ vaiˇ g'aw tuˬ, liꞈ ciˉ g'aw laˇ k'oˆ k'o yawˇ vaˇ vaiˇ g'aw laˇ ve ceˇ. Liꞈ bvuhꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, computer code g'aw ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ca ve maˇ k'oˆ, yawˇ chi te laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, company kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ leh maˇ hpehꞈ-o, shu kaꞈ yehˇ chehˇ-oˬ. Chi awˬ hk'e Elon Musk leh awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ te tawˆ taˍ ve, Bill Gates kaꞈ chi ve maˇ yehˇ ve company hk'a peu-eˬ lehˬ hk'awꞈ nawˉ leh taˉ tuˬ yoˬ, shu hk'awꞈ nawˉ g'a g'aꞈ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi ve htaꞈ chaw maˇ chaweh yehˇ k'ai chehˇ-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Kaˇlaˇ hpu liꞈ maˇ shiˍ ve chaw tiˉ k'o, yehˇ maˇ laˬ naˉ ne, aˉ ma liꞈ laˇ-oˬ liꞈ oˇ ve hk'aw tcuhˉ kuiˬ maˇ hpeuꞈ laˇ. K'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ vaiˇ tuˬ awˬ pon, vaiˇ tuˬ awˬ pon, haˆ haˆ te sha tuˬ awˬ pon, g'aˇ hteꞈ te tawˆ chehˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo vaiˇ maˇ g'a leh hteuˇ jaˇ ve chi bon kanˉ lawˬ k'oˆ ve bon kanˉ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ vaiˇ la tuˬ pon chaw teˇ hpaˍ dawˇ nyi ve le, iˉ Bible le, internet awˬ hk'aw lo liꞈ hpu teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, awˬ hkawˇ tawˆ ve liꞈ hpu teˇ hpaˍ g'aw keu tuˬ kaꞈ loˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ, awˬ lawn k'o liꞈ hpu g'aw tuˬ maˇ loˍ, liꞈ maˇ shiˍ kaꞈ liꞈ hpu g'aw puiˉ tuˬ k'o, awˬ hkawˇ g'aw keu-a ve liꞈ hpu nyiˉ piˇ-a k'o yawˇ hk'aw g'aw laˇ ve, laˬ tuˬ ve yoˬ. Te g'a k'oˆ chehˇ-oˬ ve le, te g'a k'oˆ chehˇ-oˬ ve. K'o htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ sha tuˬ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ te leh te ve awˬ co-e htaˇ, maˇ vaiˇ leh hteuˇ jaˇ ve awˬ ngaˬ hui bon kanˉ k'oˆ ve le. Bon kanˉ chi htoꞈ ma taw maˇ vaiˇ g'a ve le. Bon kanˉ hk'aˬ ma gu-a leh hk'aˬ ma ji-a kaꞈ, bon kanˉ chi htaꞈ te k'ai ve k'oˆ ve chaw, a shu kaꞈ awˬ maˇ caˇ caˇ-e te leh bon kanˉ te maˇ g'a, a shu kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ yuˬ tawˆ tawˆ-e te leh te maˇ g'a, a shu kaꞈ hpu shi maˇ peuˬ peuˬ te leh bon kanˉ k'oˆ chaw teˇ maˬ kaꞈ te maˇ g'a. Yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, နည်းပညာ g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh a shaꞈ teꞈ sha ve hk'a peu-eˬ g'a piˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ ca nga law le. iPhone ehˉ teˇ shiˍ ve kaꞈ shehˆ awˇ chi shehˆ chi ca dawˇ a nyi. A nyi hk'awꞈ nyi shehˆ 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 ve phone ehˉ kaꞈ suhˍ ngaˇ k'aw shehˆ ngaˇ shehˆ hk'e hpehꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ, yehˇ k'o oˇ ve g'a k'awꞈ g'aꞈ yuˬ tuˬ ve, htoꞈ ma loˍ la leh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ hpu maˇ cawˬ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ. K'o yehˬ k'a teˇ maˬ le hpu shi ca leh a seˍ piˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, ca leh maˇ g'a-o ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Aˉ nyi Htaiˇ miˬ chaw teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ leh k'oˆ daꞈ ve, a yawˇ geh lehˬ, a ciˉ kanˉ hehˇ lehˬ te leh hkeuꞈ leh te k'o, teˇ nyi ve 500 maˇ g'a k'o, 100 200 ve maˇ te gaˇ ceˇ. Awˬ na paˍ shaˉ mvuhˇ miˬ laˬ aˉ vaˬ aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi ve 100 ve chaw chu tcuhˉ tcuhˬ maˇ te gaˇ ceˇ. 100 k'o 50,000 hpaˆ g'a-oˬ ve maˇ hpfuhˇ le. K'o 500 k'o kaꞈ oˇ ve kaꞈ 50,000 hpaˆ g'a-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ ciˉ tuˬ chehˇ ve hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, hpu shi ca leh kanˉ te ve g'a hpfuhˇ iˉ jaˇ. Hkeuꞈ hkeuꞈ naˉ naˉ te leh nawˬ aˉ vaˬ miˬ tcuhˉ ca pfuhˇ chaw ca chaw leh kaꞈ maˇ g'a, chaw maˇ jaˇ. Haˍ jaˇ ve chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ maˇ sha ve awˬ yanˇ htaˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve vaiˇ tuˬ awˬ pon taˇ ve loˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a k'oˆ tuˬ ve a kaꞈ a naˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ. Vaiˇ gaˇ k'o, bon kanˉ te sha gaˇ leh bon kanˉ vaˇ vaiˇ k'ai gaˇ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ leh maˇ hpehꞈ awˬ lawn. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ daꞈ cawˇ ve teˇ maˬ chaw, oˉ k'oˍ pui ve teˇ maˬ le, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui yawˆ yan ve yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Bon k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yawˆ yan ve yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve bon lawˬ chehˇ awˬ kaꞈ biˇ tuˬ awˬ pon k'o, tanˇ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ. Chi ve shehˆ maˬ hk'aw ha hkui laꞈ hpehꞈ ve, ha hkui laꞈ k'oˆ chaw neˇ Laˇ huˍ yaˇ yehˇ leh na sha ve tawˇ hpehꞈ ve naˉ. Chi beuꞈ ha hkui maˇ yehˇ ve kaꞈ peh jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ha hkui laꞈ hk'e hpehꞈ ve maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui leh yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh geh bon lawˬ ve, leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve chaw, ha hkui laꞈ hk'e le hpehꞈ ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve pa taw, maˇ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve pa taw yaꞈ nyi-oˬ, te gaˇ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma le bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ te gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ ve awˬ pon k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, teˇ pawˆ pawˆ k'o, maˇ cawˇ ve hk'e le k'ai ve le. Tawˇ pa haˉ k'o ponˬ laˬ ve nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ Covid maˇ hpehꞈ sheˍ ve g'uˇ suhˍ htaˇ, ngaˬ hui teˇ nyiˇ hk'awꞈ te taˉ jaw ve kanˉ teˇ maˬ chi a ma leh k'o, yaꞈ nyi hk'e yaꞈ nyi k'o awˬ hpawehˇ chaw ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ na htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi k'oˆ a laˇ k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ na awˬ pon hpu tanˇ teˇ pawˆ shaw ve shinˉ nyi bon yehˬ hk'aw lo hpu tanˇ teˇ pawˆ shaw ve nyiˇ kawˆ shaw ve, pawehˇ cawˬ caˇ ve teˇ shiˉ k'o, shehˆ kawˆ k'ai ve loˍ ve laˇ chi ve. Hk'e maˇ taw chi hk'e te ve le. Bon teˇ pawehˇ tiˉ lawˬ ve hpu tanˇ nyiˇ pawˆ htaꞈ ma te shaw ve le. Hk'e maˇ taw teˇ shiˉ le le bon lawˬ k'o hpu tanˇ shaw ve le. Nyi shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ Sunday school yaˇ ehˉ henˇ ve kaꞈ hpu tanˇ shaw ve ceˇ. Shiˉ k'awꞈ ji bon lawˬ ve kaꞈ hpu tanˇ shaw ve ceˇ. Ngaˬ hui shiˉ k'awꞈ ji bon lawˬ leh hpu tanˇ shaw piˇ ve mawˬ leh, aˬ hkaˍ shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ a ve htoꞈ ma te ve le nawˬ hui mehˆ k'oˆ ve. Shiˉ k'awꞈ ji bon lawˬ ve yawˇ hui hpu tanˇ maˇ shaw law. Aˬ hkaˍ shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ, shaˍ laꞈ lonˉ a yaˇ cawˬ ve shaˍ laꞈ lonˉ ngaˬ hui awˬ shaw ve, ngaˬ hui kanˉ chi awˬ pon yehˇ ve, kanˉ chi awˬ pon loˍ ve k'oˆ leh shaw ve. Oˇ k'o paw nyi k'oˆ kaꞈ le, yaꞈ sheh yaˇ ehˉ awˬ meh meh ve paw nyi k'oˆ kaꞈ hpu tanˇ ngaˬ hui hpu tanˇ tanˇ ve te ve, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh hpu tanˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ ceˇ. Ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon hpu tanˇ kaꞈ keu mehˍ k'oˆ chehˇ ve, teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ keu mehˍ k'oˆ chehˇ ve, k'o hpu tanˇ kawˆ kaꞈ k'awꞈ shaw chehˇ ve. Ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon iˉ kaˆ dehˬ awˬ pon kaꞈ hpu k'awꞈ taˇ laˇ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ paˍ yaꞈ dawˇ laˇ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ hawˍ e ve pa taw, teˇ hkui teˇ hkui g'a k'oˆ ve naˉ, maˇ biˇ sheˍ taw teuˇ a ve, maˇ biˇ sheˍ, maˇ biˇ sheˍ, maˇ biˇ sheˍ ve pa taw te maˇ g'a sheˍ. Hteˇ k'oˆ k'o, ngaˬ hui vaˇ hk'a hk'aˇ suhˉ kaꞈ, shehˆ a pa htaˇ tcuhˉ la k'oˆ piˇ a kaꞈ, a suhˉ teˇ shiˉ shiˉ nyi laˬ leh hk'a sheh, yawˇ hui taˇ oˬ ve, yawˇ hui law a ve k'oˆ leh, ngaˬ hui g'a ca piˇ ve naˉ, hpu tanˇ shaw ve iˉ kaˆ awˬ pon hpu tanˇ shaw ve awˬ maˇ biˇ, hpu tanˇ awˬ hk'aw g'a yuˬ piˇ ve. Chi pa taw jehˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a k'oˆ le, awˬ baˬ ca lawˬ a nyi a g'a ve teˇ hpaˍ maˇ lawꞈ k'o hpu tanˇ yuˬ piˇ a k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ chi hk'e k'awꞈ te ve. Chi hk'e te ve pa taw maˇ lawꞈ k'o hpu tanˇ yuˬ leh piˇ leh te peuˬ a naˉ, teˇ ha shehˆ paˆ peuˬ a ve teˇ ha teˇ chi shehˆ peuˬ tuˬ yoˬ. K'o, naˍ hpuiˇ de k'awꞈ k'ai kaꞈ, i jaˇ ve hiˉ chi shehˆ hk'e k'awꞈ peuˬ tuˬ sheˍ k'o, baˬ cuˉ hk'aˇ suhˉ awˬ hk'aw lo k'o hk'aˬ ma peuˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ sheˍ naˉ. Chi iˉ kaˆ teˇ maˬ awˬ pon ceh tiˉ k'oˆ k'o, loˍ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ leh ngaˬ hui shaw ve hpu tanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Teˇ chi pun teˇ pun ve hk'a lehꞈ keu G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ chehˇ ve aꞈ ponˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te keu le. Pa keu ve. Hk'aw hk'oˆ lawˬ k'o, hpu tanˇ pa keu ve, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ hk'awꞈ hk'oˆ k'ai leh bon ca maˍ e ve teˇ yanˇ, oˇ kaˬ lo hpu tanˇ shaw ve yaˇ naˇ, a jaˇ, ngaˇ chi leh teˇ ha ve kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve, vuiˬ caˇ eˬ maˇ g'a, yehˇ eˬ maˇ g'a, hpu tanˇ kawˆ hk'aw k'awꞈ loꞈ la ve, hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'uˇ suhˍ kanˉ te k'ai g'a tuˬ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ, ngaˬ hui ve hpu tanˇ kawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu tanˇ chi pa leh keu chehˇ ve laˇ. Mehˆ k'o teˇ shiˉ teˇ shiˉ g'a keu tuˬ ve pa taw, a ciˉ naˉ lehˬ ve chaw k'o, chaw mawˇ k'o ngaˇ hinˉ keu ve laˇ. Hpu ca g'a ve chaw k'o teˇ pawˆ hpu tanˇ shaw la k'o teˇ meunˍ keu ve laˇ. Hk'aˬ hk'e dawˇ haˍ leh keu ve le. Ngaˬ hui ve hpu tanˇ kawˆ chi aꞈ, ca shaw la ve law, g'uˇ suhˍ laˬ ve pa taw leh, maˇ keu maˇ hpehꞈ. Nawˬ keu ve a shu maˇ mawˬ. Hk'aˬ ma keu gaˇ nawˬ aꞈ cawˬ ve, maˇ keu keu te hk'e te tsuhˇ tehꞈ leh keu kaꞈ cawˬ naˍ nehˉ a shehˍ a k'oˆ g'a. Maˇ heˆ laˇ. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ve law ngaˬ hui ve a. Htoꞈ ma pa taw chi hk'e te shaw ve le. Shaw tuˬ loˍ laˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw leh shaw ve g'a te leh g'a shaw laˬ ve yoˬ. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o chi ve chi Liꞈ hpu hk'aˇ nyi k'o, shaw tuˬ ve maˇ loˍ a law. Htoꞈ ma pa taw shaw tuˬ ve maˇ loˍ le k'o, ngaˬ hui te cawˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui te ve maˇ cawˇ ve pa taw g'a shaw chehˇ ve, teˇ pawˆ chi maˇ heˆ chi maˇ heˆ te keu laˇ ve pa taw, biˇ htaˇ hk'a gaˬ g'a law ve, hpu tanˇ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te awˬ pon hpu tanˇ teˇ ha shehˉ g'a tuˬ awˬ pon keu laˇ mehˍ k'oˆ k'o, a shu kaꞈ ca g'a k'o ca g'a ve hk'e ceh keu ve, shinˉ nyi hpu tanˇ chi maˇ heˆ chi maˇ heˆ keu ve pa taw, maˇ biˇ la g'a ve pa taw, biˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ yanˇ g'a yuˬ leh g'a law ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te cawˇ ve teˇ maˬ chaw chi hk'e maˇ heˆ law le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 16 ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo, ngaˬ gaˬ la htaˇ hpu taˇ maˇ g'a shaw tuˬ, teˇ shiˉ le le awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ nyi htaˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ bon g'a taˍ ve hk'e, hpu taˇ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ, hpu taˇ piˇ tuˬ awˬ pon yuˬ tawˆ leh haꞈ shaˉ taˍ-oꞈ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ bon g'a taˍ ve awˬ hk'aw lo hpu taˇ k'oˆ leh yuˬ tawˆ leh piˇ tuˬ loˍ ve law. Tawˇ pa haˉ te k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi kanˉ te ve g'aˇ ga ve yaꞈ nyi teˇ meunˍ shawˆ teˇ meunˍ g'a ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo hkawꞈ meunˍ g'a ve k'oˆ loˬ. Hkawꞈ meunˍ g'a k'o, hkawꞈ hiˉ chi awˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ pa taw, hkawꞈ hiˉ awˬ G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha g'a piˇ tuˬ ve teˇ chi pun teˇ pun yoˬ. Cawˬ a sheˍ ve k'awˇ pun awˬ hk'aw lo ngaˬ hpu taˇ hk'aˬ ma keu tuˬ le. Hpu taˇ loˍ tehꞈ a shu k'oˆ chehˇ mawˬ le. Hpu taˇ keu la keu la tehꞈ a shu k'oˆ chehˇ le. Oˇ ve htaꞈ nyi leh ngaˬ hk'aˬ ma keu tuˬ ve le g'a ve chi teˇ shiˉ g'a ve hk'aw dawˇ cheˆ leh keu cawˇ ve law. Ngaˬ hui awˬ pa leh keu ve Chi pa taw teˇ hinˉ teˇ hinˉ keu paˍ lehˬ hpu teˇ meunˍ pa k'oˆ leh, teˇ hinˉ teˇ hinˉ ve chaw teˇ shiˉ teˇ pawˆ ceh bon lawˬ la k'o, teˇ chi shiˉ keu g'a maˇ peuˬ. Keu maˇ peuˬ ve hpu taˇ ngaˬ hui te-a laˇ le. Teˇ hinˉ teˇ hinˉ pa keu ve teˇ meunˍ ve nawˬ teˇ shiˉ ve awˬ hawˉ hk'aˆ kaꞈ nawˬ hui maˇ laˬ, yaˇ miˇ kaꞈ nawˬ hui maˇ laˬ, siˍ iˉ kaꞈ nawˬ hui maˇ laˬ, teˇ k'o laꞈ nawˬ tuˬ hk'a peuˬ hk'oˆ juˆ ve naˉ. Teˇ hinˉ keu k'o, teˇ meunˍ pa k'o, teˇ chi shiˉ g'a keu ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ teˇ nyi le le awˬ kanˉ te leh nawˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve g'a ve awˬ hk'aˬ ma cawˬ le. Chi pa taw cawˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'aw nyi leh, a shu yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e le fuiˍ teh ve awˬ hk'aw lo piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ma piˇ g'a le. Nawˬ caˇ tuˬ ve hk'aˬ ma loˍ le, nawˬ yehˇ tuˬ ve hk'aˬ ma loˍ le. Ngaˬ dawˇ ve ca g'a puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o, caˇ tuˬ po maˇ fuiˍ teh kaꞈ te g'a tuˬ yoˬ hehˉ. Teˇ nyi teˇ nyi ca g'a chehˇ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi teˇ nyi maˇ g'a ve chaw tiˉ k'o hpu g'a laˇ k'o, liꞈ hpu taˇ k'aꞈ keu cawˇ, ca k'aꞈ ca cawˇ, yaˇ liꞈ henˇ ve g'aꞈ piˇ cawˇ, chaw piˇ cawˇ piˇ cawˇ te k'o maˇ lawꞈ ve pa taw, hpu taˇ maˇ te g'a hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo liꞈ hpu hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ nyi htaˇ k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi shiˉ nyi aꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ bon g'a taˍ ve hk'e hpu tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon yuˬ tawˆ leh haꞈ shaˉ-oˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui hpu tanˇ kawˆ yuˬ laˬ leh nawˬ geh lo ca shaw laˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ tuˬ awˬ pon ca shaw la ve yoˬ. Pa teh leh keu ve k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ ponˬ chiˇ leh k'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ k'o, dawˇ cheˆ leh keu ve teˇ hk'ehꞈ mehˆ k'o te gaˇ jaˇ leh keu ve teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ piˇ sheˍ. A suhˍ nyi kanˉ htoꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw nawˬ hui k'oˆ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hk'awꞈ ma te tuˬ ve kanˉ htoꞈ ma htoꞈ ma ve, chi ve awˬ pon chi ma loˍ ve, chi ve awˬ pon chi ma loˍ ve k'oˆ leh te ve, loˍ ve awˬ maˇ jaˇ hpu taˇ awˬ hk'a leh ngaˬ hui awˬ yaweh tiˉ pa keu chehˇ k'o hk'aˬ htaˇ biˇ la tuˬ le. Chi pa taw maˇ ve maˇ k'oˆ, i ve maˇ k'oˆ, naˉ ne le nyi ma hk'aw dawˇ cheˆ leh te ve teˇ ceuˬ hpu tanˇ taˇ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ tanˇ ve luˬ ve awˬ lawn chi yawˇ k'oˆ ve lehˬ, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ hk'aw lo maˇ awˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh kaꞈ yawˇ shaw ve yoˬ. Maˍkeˍdawˇliˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh kaꞈ yawˇ shaw ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ mehˆ k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve, teˇ hkui teˇ hkui meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw a shuˍ teˇ co-e, teˇ hkui teˇ hkui meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve pa taw le, g'a hpaw e ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ loˍ ve haˍ ve cawˬ la ve pa taw, Gaˍlaˍtiˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve chehˇ ve, Maˍkeˍdawˇliˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpu tanˇ shaw hpoˆ leh loˍ ve htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve chi te laˬ ve hk'e le. Chi hk'e te ga piˇ te piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ yehˇ ve, tanˇ ve leh chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yehˇ ve, liꞈ mehˆ laiˉ mehˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, chi 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 16 chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw le, Heˍlaˍsaˆ ve logia, logia k'oˆ ve ceˇ, logia, awˬ leuˉ taˇ ve, nawˬ a shawˍ laˇ ve teˇ k'o, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ ve teˇ g'aˇ teˇ hinˉ yoˬ chi ve a, maˇ keu maˇ hpehꞈ naˉ. Awˬ leuˉ taˇ ve, teˇ hinˉ ngaˬ ha piˇ a laˇ mehˍ, ngaˬ awˬ nyi hinˉ keu a mehˍ. Awˬ leuˉ taˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve law le. Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ hpu tanˇ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e k'awꞈ te tuˬ ve a hkaw aˬ piˇ laˇ k'oˆ leh, awˬ leuˉ k'awꞈ taˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve law. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, koinonia tehꞈ k'oˆ ve chi ve awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve, awˬ chawˇ te daꞈ ve k'oˆ laˇ k'o, a htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ chawˇ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve k'oˆ ve k'awꞈ cawˬ la ve. Koinonia k'oˆ ve awˬ chawˇ te daꞈ ve chi ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve, pehˬ piˇ ve naˉ, pehˬ piˇ ve, tanˇ piˇ ve chi teˇ ceuˬ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, charis, charis tehꞈ k'oˆ ve chi a, nyi ma awˬ hk'aw, maˇ hkawˇ k'o စေတနာ, စေတနာ တနာ ထက်သန်စွာနဲ့ လှူဒါန်း, nyi ma hk'aw, nyi ma cawˬ ve, nyi ma hk'aw cawˬ te piˇ gaˇ jaˇ ve, te gaˇ ve, ngaˬ nyi ma hk'aw cawˬ ve te tuˬ dawˇ a ve, chi ve htaꞈ charis tehꞈ yehˇ ve law le. Nyi ma hk'aw cawˬ leh te ve, Awˬ meh teˇ meh k'o diakonia le, diakonia k'o chi ve awˬ ceˬ te ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leh tawehˇ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ sheˍ chehˇ naˉ, awˬ ceˬ te ve shu awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ awˬ pon awˬ ceˬ ve kanˉ htaꞈ te ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh hteˇ a ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ ve law. Ngaˇ meh teˇ meh k'o awˬ hk'aw leh Haˍroˆ tehꞈ k'oˆ ve, ca leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ ve pa taw, veuꞈ leuˉ k'a leuˉ cawˬ ve pa taw, yehˇ leuˉ cawˬ leuˉ cawˬ, awˬ leuˉ cawˬ ve pa taw te ve, yehˇ maˇ peuˬ, caˇ maˇ peuˬ, dawˬ maˇ peuˬ, veuꞈ maˇ peuˬ, maˇ peuˬ ve pa taw, leuˉ ve pa taw te ve teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkawꞈ meh teˇ meh k'o eulogia, eulogia, chi ve awˬ nyi ma liꞈ jaˇ ve, nyi ma liꞈ jaˇ ve maˇ k'oˆ piˇ a hpehꞈ, k'oˆ piˇ a k'o teˇ pawˆ tiˉ te keu sheˍ ve, te k'ai sheˍ ve, nyi ma liꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ g'aꞈ yehˇ taˍ ve hk'a shuˍ, suhˍ meh teˇ meh k'o, liturgia le, liturgia tehꞈ yehˇ ve ceˇ, chi ve kaꞈ nyi ma pfuhˇ nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo piˇ ve htaꞈ k'oˆ ve, hiˉ meh teˇ meh k'o, eleemosynei tehꞈ yehˇ ve ceˇ, chi haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve, haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e ve geh teˇ k'o meh chi ve htaꞈ yehˇ leh, k'awˇ meh teˇ meh k'o, prosphora tehꞈ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo a shaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh chiˇ tanˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ htaˇ k'o k'ai taˍ ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 8:12 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ, te gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve. K'o G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon taˇ ve luˬ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi a yeˉ uiˍ jaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma g'a te ve pa taw te ve kaꞈ maˇ heˆ. Maˇ chaweh heuˆ gaˇ leh maˇ chaweh sheˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. Te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve, te gaˇ ve chaw htaꞈ chaw ca tawˍ maˇ g'a. Nawˬ hui Facebook nyi chehˇ ve chaw shaˍ tiꞈ taˍ heuˆ naˍ, Htaiˇ miˬ paˉ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo vuiˇ suhˍ lo tawˆ leh tiˍ hteˆ leh tiˍ hkawˇ maˇ tawˆ tawˆ e te leh liꞈ hkawˇ k'a leh awˬ hkawˇ maˇ tawˆ tawˆ e teˇ g'aˇ cawˬ ve, caꞈ k'aˍ caꞈ k'aˍ liꞈ hkawˇ k'a ve k'o tiˍ hteˆ leh taˆ la ve, awˬ yanˇ maˇ piˇ maˇ hpehꞈ. Yawˇ ve yawˇ liꞈ hkawˇ k'a k'o g'a tawˆ e tawˆ e leh yawˇ hk'oˆ tiˍ hteˆ ve te ve awˬ hkawˇ k'a chehˇ ve maˇ tawˆ tawˆ e. Caꞈ k'aˍ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ ve nyi ma hk'aw cawˬ ve law. Nyi ma hk'aw cawˬ yawˇ hk'aw yawˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh, yawˇ nyi ma leh G'uiˬsha caˉ daꞈ ve g'a oˬ ve a. Daꞈ jaˇ oˬ ve ma te gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o caꞈ k'aˍ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a la ve law k'oˆ ve. K'o te gaˇ ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Te gaˇ ve nyi ma cawˬ la tuˬ htaꞈ ga laˇ ve, maˇ heˆ k'o ga laˇ ve liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ, te gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ tuˬ pon tawˍ laˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ pon teˇ maˬ lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 32 te leh 37 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 32, 37. Yonˍ ve chaw awˬ moˍ lonˉ oˇ ve lehˬ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ a shu yawˇ ve tehꞈ maˇ k'oˆ leh, hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ geh yehˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ hui lehˬ, uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo loˍ ve cuˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ leh yehˬ hk'a cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui ve miˬguiˬ leh yehˬ htaꞈ hawˇ leh g'a ve hpu htaꞈ yuˬ laˬ leh, tcuh yaˇ hui ve hkui paˇ lo taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ loˍ ve hk'e yawˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Kuˇpaˍruˆ conˇ lo paw la ve Leˍviˆ chaw Yoˇsehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, tcuh yaˇ hui yawˇ htaꞈ awˬ meh awˬ suhˉ Baˍnaˍbaˆ tehꞈ meh piˇ taˍ ve yoˬ. Baˍnaˍbaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, awˬ g'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ cawˬ taˍ ve miˬguiˬ teˇ peˆ htaꞈ hawˇ leh g'a ve hpu htaꞈ tcuh yaˇ hui ve hkui paˇ lo laˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo te ve naˇ heˆ teˇ maˬ, cawˇ daꞈ ve, hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ ve, pehnˇ daꞈ ve pa taw, meuꞈ ve chaw k'o bvuhꞈ la ve, kaˆ ve chaw k'o lehˬ la ve, naˬ ve chaw cawˬ k'o hpoˆ nyi ve hpoˆ ga ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˬ ve pa taw, a shu kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ, a shu kaꞈ maˇ haˍ ceˇ, a shu kaꞈ awˬ leuˉ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ g'a ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve pa taw te g'a ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 5 awˬ hk'aw g'a nyi Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ ve awˬ hk'aw awˬ lawn g'a mawˬ ve, te gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ leh teˇ hkuˇ yuˬ faˉ ve, k'o te gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o te maˇ g'a k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, bon kanˉ shiˉ kanˉ vaiˇ tuˬ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve maˇ k'oˆ, chiˇ aꞈ ve maˇ k'oˆ, te gaˇ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ ma yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, te gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ chi a htoꞈ ma le? Ngaˬ ve lehˬ, ngaˬ ve mawˇ, ngaˬ ve hpu, ngaˬ ve ceˇ caˬ, ngaˬ ve yehˬ, ngaˬ ve miˬguiˬ k'oˆ ve nyi ma chi hk'e cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi, ngaˬ ve, ngaˬ ve k'oˆ ve chi, shu htaꞈ piˇ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ law ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve le. Luˉkaꞈ lehˬ 12:17 leh 20 awˬ hk'aw nyi k'o, paw sha ve chaw luˬ paˍ kaꞈ, ngaˬ ve miˬguiˬ, ngaˬ ve caꞈ ciˇ yehˬ, ngaˬ ve mawˇ jehˬ, ngaˬ ve hpu shi, chi ma ma shaw hpoˆ ve ngaˬ ve mawˇ maˇ jaˇ-oˬ. Ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ ve co ha awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chehˇ g'aˇ jehˇ leh caˇ chehˇ k'oˆ ve, ngaˬ ve ngaˬ ve k'oˆ ve nyi ma cawˬ k'o, piˇ ve k'oˆ ve nyi ma chi i k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ 16:19, 39 awˬ hk'aw lo paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ kaꞈ, htaꞈ ma taw sha hteˇ lonˉ moˍ naˆ awˬ hk'aw lo ca gaˬ-e ve le. Teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ te hpiˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve mawˇ, ngaˬ mawˇ ngaˬ caˇ ve, ngaˬ mawˇ ngaˬ veuꞈ ve, ngaˬ mawˇ ngaˬ yehˇ ve, ngaˬ shu htaꞈ maˇ ga piˇ, shu htaꞈ te piˇ tuˬ maˇ loˍ, ngaˬ mawˇ ngaˬ yehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ mawˇ ngaˬ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve pa taw, sha hteˇ lonˉ kaꞈ moˍ naˆ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ taˍ ve ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18, ka naˉ 22 leh 23 awˬ hk'aw lo nyi gaˬ hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ chehˇ-oˬ ve chi pa taw co tiꞈ ha tiꞈ g'a gaˇ k'oˆ ve, oˇ hk'e k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˍ piˇ-oˬ, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ htaˇ mehˆ hpfuhˇ dehꞈ te k'oꞈ-e ve, ngaˬ mawˇ paw sha jaˇ, ngaˬ ve aˉ yanˇ uiˍ jaˇ le, ngaˬ mawˇ ngaˬ ve ngaˬ ve k'oˆ ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na shu htaꞈ ha k'aˉ leh piˇ ve k'oˆ ve te ve, te maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o ngaˬ hui chi awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon maˍ htaˇ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ taˉ-oˬ le, paw sha ve chaw luˬ paˍ ve awˬ lawn, ngaˬ ve miˬguiˬ, ngaˬ ve mawˇ, ngaˬ ve caˬ ciˇ yehˬ, ngaˬ ve caˬ shiˍ k'oˆ leh ngaˬ ve k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ yoˬ, yawˇ mawˇ yoˬ daꞈ. G'uiˬsha kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ mawˇ k'o ngaˬ yuˬ hk'awꞈ-a nawˬ ve a shaꞈ. Ngaˬ mawˇ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ-a k'oˆ leh G'uiˬsha yawˇ ve a shaꞈ yuˬ hk'awꞈ-a piˇ-a ve teˇ yanˇ naˇ, yaꞈ sheh yawˇ ve mawˇ k'oˆ-a ve hk'awꞈ k'ai-oˬ le. Maˇ cawˬ le. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o ngaˬ ve k'oˆ tuˬ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ naˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ jawˇmawˇ yoˬ k'oˆ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'o, tanˇ ve luˬ ve leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ nuˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yawˇbaˆ, yawˇ ve ceˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sho k'ai leh, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ suh k'ai ve teˇ yanˇ, yawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Yaˇ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve shawˍ ve, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve shawˍ ve, G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ ve yawˇ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ k'ai ve, G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˬ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ, G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ k'oˆ ve nyi ma cawˬ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon piˇ tuˬ ve chi maˇ haˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o teˇ k'o lehˬ, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ yoˬ law k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve, piˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ lehˬ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ geh lo teˇ maˬ tiˉ ve Yaˇ hpu tiˍ, ngaˬ hui Yaˇ hpu tiˍ, Yaˇ hpu tiˍ tiˉ k'oˆ ve tiˍ k'oˆ maˇ heˆ, Yaˇ hpu tiˍ, awˬ tiˍ teˇ maˬ tiˉ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ yawˇ maˇ ha k'aˉ piˇ, yawˇ maˇ ponˬ piˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, k'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ve nyi ma chaw G'uiˬsha geh laˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve mawˇ jeˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ g'a ve hk'e le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ g'a ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha lehˬ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la k'o, hpu shi piˇ ve awˬ to nyi ma co a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ la htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh vaiˇ chaweh vaiˇ chaweh k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ te sha tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ shiˉ le le ngaˬ hui hpu tanˇ g'a shaw chehˇ ve yoˬ. Shaw k'ai tuˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ceh ceh hpu tanˇ tanˇ ve k'oˆ ve chi suh law hk'a te g'a tanˇ tuˬ yoˬ. Laˇ hu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ geh bon yaˇ te k'o hpu tanˇ g'a keu jaˇ, ngaˬ hui geh k'ai k'o hpu tanˇ maˇ g'a keu k'oˆ leh beˬ ve pa taw hkawˇ na leh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ k'ai piˇ, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'ai kaꞈ k'ai piˇ. Tanˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw tanˇ ve law le. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh awˬ bon g'a ve htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law k'o, G'uiˬsha geh awˬ bon maˇ g'a tuˬ ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Awˬ bon maˇ lawˬ tuˬ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Hk'aˬ nyiˇ chi nyiˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve, hk'aˬ nyiˇ chi nyiˇ kaꞈ ca chehˇ ve, hk'aˬ nyiˇ chi nyiˇ kaꞈ g'a chehˇ ve pa taw, tanˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ iˉ kaˆ tawˆ ve hk'e yoˬ, maˇ g'a chehˇ-oˬ. Iˉ kaˆ naˬ beuˬ awˬ hk'aw iˉ kaˆ hk'aˬ ma nyiˇ a kaꞈ k'awꞈ cawˬ laˇ ve chi k'awꞈ tawˆ la chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ ma chiˇ aꞈ kaꞈ hk'aˬ ma ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Hpehꞈ chehˇ ve taˍ baˬ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ chi pun teˇ pun awˬ ngaˬ hui tanˇ ve maˇ heˆ. Chi G'uiˬsha ve mawˇ, G'uiˬsha ve mawˇ, G'uiˬsha piˇ ve, G'uiˬsha ve mawˇ chi G'uiˬsha yawˇ ve chaw yawˇ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha piˇ-a. G'uiˬsha yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ hk'a dehꞈ te piˇ. Peuˬ k'o, k'awˇ pun awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'aw loˍ le, aˬ htoꞈ ma g'a tanˇ tuˬ le. te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ piˇ g'a taˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, kuˇ-ehˍ te leh hehˉ te leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ hehˉ te chehˇ ve yoˬ. Shu dawˇ ve Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ uiˍ jaˇ k'oˆ a ve, jeˬ cha vaˇ cha leh chehˇ a ve mehˍ le. Chi pa taw ngaˬ tuˉ raˍ nuˇ yehˬ lonˉ awˬ pon kaꞈ g'a piˇ tuˬ ve jeˬ cawˬ sheˍ leh piˇ laˇ-oˆ piˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve maˇ yaꞈ maˇ taw ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ piˇ g'a tuˬ taˇ g'a ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ k'o ngaˬ hui awˬ jeˬ cha vaˇ cha ve kaꞈ maˇ cawˬ k'o, shu htaꞈ ga piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ leuˉ leh leuˉ leh te g'a tuˬ ve pa taw, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ sha tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ ca leh laiˉ ceuˬ gu leh hpu shi hk'aˬ ma peuˬ g'aꞈ te leh ngaˬ hui yehˇ leh te k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la k'ai la tuˬ mehˉ k'ai ve co ha maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon kanˉ hk'a gu leh te ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ nyi htaˇ, te paˍ awˬ i jaˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ ceh te tuˬ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ te paˍ htaꞈ ga piˇ g'a ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a leh te g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ leuˉ leh uiˍ la mvuh la vaiˇ ve htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kaꞈ te gaˇ ve nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh te k'o, maˇ hpehꞈ la g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ lawˬ. Chi pa taw chi teˇ shiˉ bon hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh nu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve lehˬ, le, ca g'a maˇ ve k'o, g'a maˇ ve hk'e te gaˇ ve nyi ma cawˬ piˇ, maˇ cawˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ te g'a ve law. Mehˇchawˇma pehˬ shehˍ ehˉ nyiˇ pehˍ a shaꞈ hu tuˬ cawˬ ve hk'a peuˬ kaꞈ keu g'a ve k'oˆ ve, chi pa taw cawˬ ve k'o cawˬ ve hk'e te gaˇ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Haˍ kaꞈ haˍ ve hk'e te gaˇ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Te gaˇ ve nyi ma k'oˆ chi tawˍ maˇ g'a sheh k'oˆ ve hk'e le, caꞈ k'aꞈ neˉ awˬ liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh sheˍ ve awˬ te gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ te gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo te k'ai g'a tuˬ yoˬ. Te gaˇ ve nyi ma cawˬ leh awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te g'a ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ngaˬ hui chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ hk'a leh g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve G'uiˬsha ve co tiꞈ ha tiꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ g'a na yuˬ chehˇ taˍ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ceh tiˉ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui lehˬ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ pon kaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw teˇ geh k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma teˇ maˬ miˬguiˬ teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, te ve, dawˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ka te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, shonˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon leh ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh te k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon loˍ ve yehˬ piˇ laˇ sheˍ. K'ai ve laˬ ve sha tuˬ awˬ pon mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ loˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi pa taw chaw yaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma luˬ chehˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ, dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve k'o maˇ g'a ve tehꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ shiˍ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ hkawˇ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh awˬ bon te laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma leh yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ cuˇ maˍ yiˍ ca ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ leh, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ leh G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ leh daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ haˍ yaw haˍ maˍ haˍ sheˆ haˍ jaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ tiˉ te laˇ ve, awˬ to htaꞈ hu uiˍ g'a kaꞈ, nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a htawˇ, G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ nyi ma te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ga laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ, yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le, te ve a shaꞈ caˇ g'a tuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve chaw hui, a mehˍ dawˇ sha tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ law ve caˇ piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ yaˇ la ve htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ dawˇ law sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le, te ve a shaꞈ caˇ g'a tuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw hui, ha lehˬ dawˇ sha tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ha pehˇ ve chaw piˇ sheˍ. Ha pehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le, te ve a shaꞈ caˇ g'a tuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw hui, ha lehˬ dawˇ sha tuˬ yoˬ. Ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ caˇ piˇ maˇ g'a cawˬ. Uiˍ ve htaꞈ nawˬ shaw hpoˆ taˍ hpoˆ maˇ la tuˬ yawˇ bon naˆ piˇ. Jawˇmawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ sha ha ve kaꞈ htaꞈ nawˬ te htaˇ, hk'a htaˇ kaꞈ yawˇ k'oˆ kuˬ taˍ ve ceh tiˉ nawˬ te hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ hk'a htaˇ kaꞈ te, hk'a htaˇ kaꞈ te, a ve nyi ma yuˬ, a ve nyi ma yuˬ leh te, yawˇ yuˬ leh te k'awꞈ na sheˍ, te k'awꞈ na sheˍ, k'awꞈ na sheˍ, Jawˇmawˇ k'o nawˬ te tuˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ha hpeuꞈ shiˍ htaꞈ iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ meh nawˬ te maˇ g'a cawˬ. Nawˬ iˉ ve nyi yoˬ leh awˬ pa chehˇ ve chaw hui htaꞈ tawˇ piˇ. Awˬ yeˬ yeˬ la tuˬ nawˬ leh co ha g'uiˬ meuˇ ve chaw iˉ htawˇ, mvuhˇ g'uiˬ lo taˇ tuˬ kaꞈ chi ve ceh tiˉ nawˬ te hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ hk'a htaˇ kaꞈ te, hk'a htaˇ kaꞈ te, a ve nyi ma yuˬ, a ve nyi ma yuˬ leh te, yawˇ yuˬ leh ve k'awꞈ na sheˍ, ve k'awꞈ na sheˍ, k'awꞈ na sheˍ, Jawˇmawˇ k'o nawˬ te tuˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ, cawˬ ve yoˬ. Nyi ma hk'oˆ leh ka te ve aꞈ kehˬ daꞈ ve awˬ nuˬ maˇ cawˬ. Shehˍ kuiˬ daꞈ ve g'a tuˬ aꞈ kehˉ jawˇmawˇ kaꞈ htaˇ heˆ leh te, jawˇmawˇ ve kuˬ hkawˇ htaꞈ te nyi le le ngaˬ hui g'a kaˇ htawˇ, jawˇmawˇ hk'e pa chehˇ leh henˇ yuˬ tuˬ chi htiˇ ngaˬ g'a shiˍ ve